Ini obat batuk pilek yang paling ampuh. Daripada terus-terusan minuman obat kimia, cobain deh resep minuman herbal ini. Hai guys, welcome to my channel. Jangan lupa tekan tombol subscribe. Kita akan masak bersama dan ciptakan kenangan lezat. Halo, assalamualaikum Besti. Musim penghujan gini, imun tubuh harus kuat ya Besti. Kayak hati aku. Langsung aja kita cuci buah pirnya. Lalu cuci juga jahe. Kalau pengen kulitnya dikupas bisa menggunakan sendok ya. Lalu buah pir dibelah menjadi 4 bagian ya Besti. Kemudian buang bijinya. Untuk manfaat buah pir selain mengurangi peradangan, kaya akan serat, membantu juga meningkatkan fungsi pencernaan, mencegah sembelit. Selain itu mengandung antioksidan seperti vitamin C. Dan buah pir juga dapat membantu menurunkan resiko penyakit jantung. Wah, banyak banget ya manfaatnya. Yuk kita konsumsi buah pir dari sekarang. Lanjut, jahe potong dibagi 4 dan digeprek ya Besti. By the way, jahe juga dapat membantu melindungi dari penyakit jantung. Wah, jahe ini memang termasuk rempah-rempah paling the best ya Besti. Lanjut, sekarang kita siapkan pan, lalu isi dengan air 700 ml. Kemudian panaskan. Oke Besti, ini airnya sudah mendidih ya. Tuh, sudah mulai banyak gelembung-gelembungnya. Kemudian kita masukkan langsung aja buah pirnya semua dan kayu manis. Ini dimasak kurang lebih 10 menit aja ya teman-teman. Oh iya Besti, untuk buah pirnya kamu bisa kupas juga kulit buah pirnya. Tapi saranku sih jangan dikupas ya, karena manfaatnya itu banyak juga terdapat dari kulitnya ya Besti. Cuman agak keset kalau nggak dikupas. Oke Besti, ini udah lewat 10 menit. Kita matikan aja apinya. Kemudian tambahkan cengkehnya. Ini aku pakai 7 pieces cengkeh dan jahe. Jahenya yang sudah digeprek ya. Sip, semua bahannya kita sudah dicampur. Tutup saja, diamkan sampai airnya hangat. Nah, ini airnya udah cukup hangat ya, udah bisa langsung dikonsumsi ya teman-teman. Nah, untuk full resepnya aku akan tulis di kolom deskripsi box ya. Kalian bisa lihat di bawah ya. Dan jangan lupa juga share juga ke teman-teman kalian, siapa tahu ada yang lagi sakit, minum obat ini langsung sembuh, kamu dapat pahala. Karena ini bagus banget buat sakit tenggorokan. Buat yang batuk pilek diminum kayak gini aja, nggak usah dikasih gula sama dikasih madu sama sekali ya. Nah, kalian kalau sakit biasanya tim yang minum obat atau nggak usah minum obat? Tulis di kolom komentar ya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe Riani CNT, like, komen, dan aktifkan notifikasimu. See you!